Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taram nokchari ngasi amuk lawbirasi Tingkhanggi Leirang kunipan suba tangka wahai si hairaga punsibadu phamungduda makong yantharaga ngekphamladuna amukasu khonjal hauna kaurai Laiza Laiza kadai legi nangdam chala ine angang macha dongna ningai tobi angang macha thawai macha sia Asyang ko bubu kumuktini. Laijasu khonjal du tabada khangpre khangi phamlambadu fukhawgatli machindu areibi thadana sugatli punsibasu khonjal du amukke hena kankhalai lekai masana yadana faraga lobu nupi bathroom gi thongdu hangdorakpa makholduda punsibadu lauge torambadu chaklepi mamitu ngauri yenglai Laijadu masa pumba pungchot chotlaga leirambadudha punsibasu mamitu khujillaga phamlambadu fukhawgalaklaga laijagi manaktamna changsilai Laijasu punsibana changsilakpadudha masadu pakhatna khong thangba hawi punsibasu wangangda laijagi khudangdu tap pairaga bathroom manungda amuk chingsilaga thongdu lok tokshili Laijasu masadu ithakthakna punsibagi thabakda khangin inthoklaga Nang yamni henjilakanu aina sorokladi natai kya charoi Asi hairaga laijadu bathroom gi thongdu hangi amuk tawi punsibasu yam thuna laijagi lengjum ani du pairaga waldu da namsilaga mamit ani duna marau leina laijada yenglaga sumjang sili Laijasu makhutuna manato nu melaga hainadana hairai you namside punsibadu no fit tawrai khonjal du tablapna Leximana ekhweni ki condition fate nupatu haina ki krathazile sawede matungda thawai Laijasu satkum lai saudi nangye pamani aibu thado ai thoke punsibadu laijana hairido tashinade tablap kum lai namai khakta ge haidraga angang macha dona nasapum pungcho chalari se kaigino humangem sabur khoi kasibo esi thawai dro Laijasu mamitu fairap yenglaga pendana khum lai nangingona karim nagano Ningthouja natro ai kusini nangsu nangi thokpa ai soi thokpa punsibadu ushitana nokladana Pharine kushi tawnaba inakta thamlibani ne nangna thokpa lebido nangbudi ngamkibe adubu aidi aina thokpa lei thokpa ngamloi sina kamdoba Laijadu proprok chakpa haibadu oire wa kumningba poktre mamitu kharap punsibadi yenglaga makutuna punsibabu safu kana inthoklai punsibasu masadu normal oidabanina makokdu sawargi switch mapaduda gonge shili sawargi switch jusu on tawkhre koktonda leiriba sawardusu ising tarai laijasu thongdu hangdoklaga thoke hek tawbaga punsibana mukhangdu paraga khangchingsilaga konsingduna ising tarakfamduda makhoi animak lepi laijadu mamaida ising marik singna fuzilakpaduda mamitu shilaga machindu thirai Nangaru kaino nangna tawrisi kaino ai thado ai bu college thado haibani punsibasu nokmi hairai ai ngauri nangna han kai khangdabro adusu nangna ngawhanbani ngai ki deise nangna layeng pham thokpani aduda nangna gyan taba doctor oidabasida ai upay amta leitre ai bu sum ngawhanbiri ngawkini yumdagi lambi sorok tarakpasi ai gyan taba atai doctor siyengdoi aikhoi doctor na gyan tarakpa ngai kini aduga yengman spiroi doctor dagi thamoina pena logani Laijadu gyan men tadaba punsibagi wadu tabada masadu hena sauningmana mai haure makhongdu pidring kauraduna thado haibne nangi gyan men tadaba wado aigi nakongsta taningdi punsibasu makoktu kitang lon tharaga laijagi ushiliba mamituda yengladuna ngayak sumaina lebase kaidorage migidi lohongba numita famungda romance tobani aikoina bathroom da ngak romance toboya kaino Laijadu handakti kumlaktre punsibasu makhut namaduna lamlaga switch to off tawi aduga laijabu kolibadu sathadoi Laijasu yam thuna mamaidu leithoklaga chatke tawi punsibasu laijabu amuk phareduna wall da theliba mirror dugi mamangda laijabu pushili aduga mirror du da tariba laijagi saktamduda khudombi thillaga Namaidu kiriba memse kokdri amta tatho ai yengamdri Laijasu haujiktada gyan khangta tai mamaiduda machet langlaga leiramlibadu ubada ikaibasu poi punsibasu face wash tu loraga laijada piraduna sisina namaidu tatho Laijasu karino haibagumna face wash tu da munna yenglaga tapna lawradana punsibada muk yenglaga
Kayno sibo? Mai tanabani, isingse ngasaidaga tharaga thamira. Laijasu haibagumna makoktu nomlai punsibasu tawal ama fat chingtharaga laijagi lengbanda fat yansinbiramlaga. Mai tabaloraga fiduna makok cholida taito. Ai firo hongdongna balorukige. Asi hairamlaga punsibadu machung tap tap taba makai thokre. Laijasu punsibada haifit yenglaga mamaidu tathoi mamaidu tathokpa loiraduna punsibana hairambagi matung inna tawalduna makok achotpadu kanna taithoklingai punsibadu thongdu sat hangdorai. Laijasu khangpre khangi punsibadu fanik amaga fi amaga puraga changlakpadu ubaduda laijidu mamitu khanglaw lakthorai. Punsibasu laijagi matawduda nokfit tawraga yamong hadana hairai. Ahan mangakta natro. Laijasu punsibadagi firoldu tap lawraga masadu ithak thakana. Oirongani aidi khangdi. Oiramni kaisu kaide. Ahan babu kaidauge. Namit kado pombata nate yu thakpa mi dawna ngangsile. Firoldo sasarongdo ai mapanda leige. Asi hairamlaga punsibadu yam thuna amuk tholai aduga mapanda laija thorakpa ngaiduna lei. Ngahak leiraga laijasu firol honglaga thorai punsibadu laijada haifit yenglaga. Nasamna choli amta kanghalo. Aisu firol chapase amta hongdokluki. Lam hendana mapan tholamba yariko. Laijasu tashinadana gam chatki punsibasu nokfit tawraga bathroom da changkhre. Ngahak leiraba matung punsibadu tawal ama setlaga tawal amana makoktu teithokna yam free oina thorai. Laijasu dressing table mamangduda famlaga samdu kanna hatpa honaringai. Punsibana tungda laishilakpadu mingselda mami tabadu ubada mamitu khangui uishinki. Punsibadi thausabiba nate makok teithokpadu chapleplaga ikoi koidana laijagi masamdu pairagi yengi. Matondu chotli tawrambaduda wahi amta haidabi mana pariba tawalduna teithokpirai. Laijasu tawrakanu haibagumna punsibagi makutu inthoklaga fukhaugatli. Mana ngamlaga tapenjaba punsibani laijagi lengjum anidu pairaga mangonda mamaidu onsinhali aduga mai onsinaraga gyantana tawalduna laijagi makoktu taithoi. Laijadi masadu hainadabada lori mamaidu lukthaduna adumak lei punsibasu laijagi matawduda nokmi tawraga. Samjetu piro. Laijasu khoishauna na khumlai. Yare ikai khangdaba dawnu prito hana lishiluso ayam hainade. Adu natragana nang kasta lehoro ai mamangi kasta leirurage aikoni kapungumsi. Asti hairaga laijadu punsibabu inthoi punsibasu hanba laite laijagi makutu pharaga khangching sili. Punsibadu masadu normal oidabaduda laijabu ngakpa ngamhaudre longni hekta haithei punsibana makha thangi aduga laijasu mana yam hainadaba punsibagi thabaktuda mamaidu upsili. Punsibasu tik nokladuna laijada yenglaga. Lam heladi si ngaktani laina warakre. Laijasu gyan khangta tai mamaidu fat hangalai punsibasu makoktu haifet hangatlaga laijada yenglaga makutuna thabakta thamlaga. Nangilam kuensi ai thamoi mehi chele. Laijadu mamit ushilaga peri fukhaugatli punsibasu fukhaugatlaga khongrai chalaga fami. Laijadi machindu pomlaga punsibana mamitu faini yenglamlaga phamunglomda prap changlaktuna double bed tuda kakhatlaga fami. Punsibasu laijagi matawduda sita mabuk paiba makai nokleduna fukhaugalai aduga masu phamung thariba domda changsilaklaga. Angang macha. Laijadi tashinade mamaidusu punsibadon silakte tumina famduna lei punsibasu nokningbadu khangzilaga. Tumasi thengi pung 12 takidori. Asi haraga punsibadu laijagi phamung machiduda famlaga amukasu kaurai. Angang macha. Laijasu kai nusi yanare punsibada hangatna yengba sungamde machindu pomthoktana walomda mamaidu onsilaga dumaklei. Punsibasu mamaidu kitang cheptharaga yam nungsina chinglaga oinarap tawra kaurai. Angang macha. Laijasu khoishauna na satkumlai. Adumai korokano kaste khoini lerabadi kauna dasiye korokano ai angang nati tabade amhinade. Punsibadu monghadana dum khumlai. Nangdi angang dongna ningai yam tawdaine. Adai aina thembasu yade aduna angang macha kaurini aina nuksina thonjaba mingse nangna suyam sarabanina aidi sum kaurani nang thingma ngamgadro. Laijadu tashinade phamungdagi amuk fanchong tharaktuna chatke tawi punsibasu laijagi makuttu tap haraga. Kadai chatke hamnu thengi tumna bador sharaga. Laijasu punsibagi makuttu kanthatlamnaga gam chatki punsibasu yenbina chatpa khuding yenauna matung inabagum koin hek inai laijagi matungda masu inai.
Laijasu mamang kada perprap changsinuna thariba sofa duda ngek phami punsibasu thausadan laijagi manak nakshinna phamladuna masa pumba laijada onsilaga Thengeda. Tumloi. Aina lohongba yakibasu imungsigi babagi khalaga yakibani. Nangi khalaga yakiba nate. Aduga ai imungsida punsi chupa laigedaba nate. Nang leibu mafamsida matam khara laiko hairagadi ayuk nungthil kapulabasu numidangdi ka tongan leinase. Phamung thariba kasida nang tumuro aiste tumhorage. Chanaba yaroidaba oirodaba wanganganu laija. Nangna hariba wado inta yaba ngumla. Ngasise ekhoi ni gi lohongba numini. Yatnaraga leinagumse tumurslaw. Aduga nangna khangadaba mana. Nang ai punsi chupa asumna laigani haibasu khanganu. Nongma natraga nongmadi nangna ibu mikup amatang oirabasu nungsiba matang yarakani. Nang aibu thadoktuna chatpasu yar. Punsi chupa aigi nakta lengdana laigadabani. Laijasu mana ngamnaba sumkhumla e Suklai leiroi. Nangna ngamlaga thingo. Aina ngamlaga yumda chatkini. Phajana sum haibada yaraktabaduda punsibasu khara paisilakpaga khangsaw sawgalai wahi amata haidana fukhawgalaklaga laijabu phaibamnana pamkhatli. Laijasu khangpre khangi punsibagi masamdo foirai punsibasu thawa sadana gam laktuna laijabu magi phamungdura thami laijadu fukhawgalaklaga nangi phamungsida itumloi asi hairaga longna hogalai punsibasu angam tanarai phamungduda phanchongkhalai aduga laijagi makhut anidu pairaga khangnamnam sili. Laijasu mamitu tartra khapladuna punsibada ngakna yenglai punsibasu mayadu krakrak chiklaga khonjeldu nganglaga hairai. Luhongba numitchida nang soisu amatta phamungsida tumbidradi afaba oiroi. Tungi khalaga nang asigi phamungsida numit mangani tumgadabani. Aduga imungsigi miyoi amatada nang ai asumna lei khanganba yaroi. Aikhoi ni nungsinana leiba sagadabani. Karigumba aina hariba wase hek yadraba. Mi amata leitaba mafam Bangalore hariba mafamdada chatlaga punsi chupa leigini. Ngamloina khanganu. Aina chatkani hairi chatladabani. Aina harise gyan taraba. Punsibasu khanglaw larakpani laijasu punsibana hairido asengba oirawai khanduna haibagumna mangaklamlai. Punsibasu hana leiriba fibamdudagi amukka hena nantharai laijasu mamitu usilaga khonjaldu nikli yam pakhatna hairai. Dada nangadu wahaido haiba loidringai punsibadu nakandagi mon ama lauraga fukhawgatki laijasu punsiba hawgatkibaduda mamitu pangthorai. Punsibana mon ama pairaga thokibadu uraga makutu maraibaktuda khangtha thajilaga mamitto amuk usina mapiduna kananira sinthai. Punsibasu laijagi matausida ngasidi wakhal khajik nungaite sofaduda sangna tumlaga wakhalda sukhali. Nang manusijabase aisiam lalabo. Aina ngasi thangliba khongthangse nanggidamakni. Nang naibu aduk sathina khalido karigino laija. Ai nangbu tasingna nuksi. Mapoksimagi nanggi thamoiduna aibu nungsiba ngamdrabasu aigi punsisimadi nanggidamuka thoklamlage. Wakalesi khana punsibasu tumthakre. Punsibana tumina laikibaduda kadu pungchikchi laijasu kappa yaba kaplaba matung mamitu isilaga tumthanaba fana kana honabani adubu tungba yadre mamaida tairiba pirangsingdu sasatai thui aduga phamung mayaiduda famlaga mamitu korokoro odaduna kadugi akoibadu yengi. Nahan makaidi punsibaga tuminadrasu ka amatada punna leiminabani ngahak tumuraga mit singlakpada punsibana magi manakta sumlengdana leibanina hotelda leibadu akiba poklude adubu ngasidi chawkraba kaduda mathanta leibaduda masadu kiba fawi talaktuda ngasaidagi kaplubaga makoktu ising chotkibaga makoktu sikhalai makhutuna makoktu paina ngahak tangdi kina upai leita tumina famduna lei. Ngayak leiraba matung pung ama tabagi wall clock tu ikhang khangawdana khinglakpaduda laijadu mata thina feng chongkhatli kibagi meyaiduna famungdagi fan chongtharai aduga kadudagi chenthorai. Punsibadu sofada tumlaga leirambaduda thongjinduda chaplepi punsibabu ubada akiba pumbasu mangkibagum tawi manakta changsinba ngamde tumina leptuna yenglaga lei. Makok tu chikpane masadu sungasaidagi punsibaga muknabada warabani wathaninglai. Punsibana tadanaba makhongdu kuning kanglaga laktuna punsibagi khongya mapaduda tapna famthai aduga makoktu haifet ngathaduna tumina fami aduga ningaidana tumliba punsibada yenglaga machindu areibi thadana sugatlamlaga mamittu tapna usinki. Asomda sulamjingbadu laija chenkiba numittudagi ngasi fawba chak inthi nungaina chadri. Masada chumna faw lepa ngamdre imungdagi mapan sthokte angawbagumna magi ka manungduda adumak famduna lei.
Sakhidi Laija luhongkre tabada hena haraurami machagidi karisu khande lamjingbagi mapa Kumardi lamjingbagi khanbada matha sarabani machagi matau yengba ngamde Laijagi wakal khandanaba kayarak hai adubu lamjingbadu pakhum amatta pirakte magi leifam thokpa adumak lei ahingdusu fana thengjilaklabani lamjingbadu Laija makoi ani gi hokraba thodok singdu ningsinglaga amuksu kapi amuksu noi wakal do puba ngamlaktre phamungda leiriba Laijagi photo singdu loina segai aduga phamlambadu fukhawgalaklaga yampingna thoraktuna maningromda praprap chati Kumar lamjingba thokiba makol tabaduda jingnana hatu hatu thorai yumgi akoibadu changchangduna lamjingbabu kauduna koithi thiri lamjingbasu mapagi khonjaldu taraga mamittagi mapidu tap tap tarai makhutna pariba hulikliduda munna yenglaga thakki hek tawbaga lamjingba Kumarna lamjingbagi khutagi huliklidu khangkan kanthoi lamjingbasu kapli mapada yenglaga baba Kumar su wahai amata haita khoisaunana lamjingbagi furit collar du pairaga chingduna imungda pushilai mayai kaduda khangtha thadoklaga sakhigi tumfa madomda mamaidon silaga khonjeldu kantakna mama hogalo asi hairamlaga Kumardu chakolnomda changki lamjingbasu mapagi mataududa gyanmen tadana chumjring leptana lei Sakhi sutumlambadu Kumargi khukaududa fukhawgalaklaga afing afaigum chenthorei lamjingbana lepaga leirambaduda kaidoragi bungo napa natro hojikorambadubo lamjingbasu khumde Kumar sumakhutta thangjo ma pairaga thoraktuna lamjingbagi mamangduda chapleplaga nupido chenkre midi lohongkre aduga nangna asukwana honariba aikhoigi khandaba nang natana aikhoigi ne haiduna hanne yengbada kanasu leitraba nama napa aikhoibu thadoklamlaga nang nupidugi damakta hu thaklaga sige tawrameba natro Kumargi wadu tabada Sakhidu swai laukre lamjingbagi masa nomlaga kapngang torai imagi bungo imadi mangjaredana karino nana tawsibo napana harise karino ha napana harise chumbro nang aikhoibu thadoklaga chatki tawrami harise chumbra haibane nang leitrabadi imadi karamna hingawgani nangna wakhal aduk yamna khandridubu karigino imagi lamjingba lamjingbasu mapidu tap tap taraduna khonjeldu nikli ma Kumar su hanba leiti Sakhibu khangin inthoklaga yam sauna hairai aikoi su nungai banate adubu migisu laibakna tambani adugi damak nangna angawba magumna leiba honabro nang yam sininga banatro se thangse payu nang sigraga aikoi kana yenglaga lehoni aduna nang sidringaida aikoi bo hana halu se thangse payu se asi hairaga lamjingbagi makhutuda thangdu payu haibagumna tawrai lamjingbadu handakti mapagi matau yengba ngamlaktre mapagi makhong kolaga makhol thokna kapladuna baba ai lale ai bo mukta ngakpiyu ai lale baba ai ngasidagi Laijagi wakal khalaruye baba Kumar su kapi machabu tapna hugatpiraga lamjingbabu konsinbiduna ipagi lamjingba nang namaga igabu thadoktuna chatke khanganuko nangi ngasigi na tawse ipa yamna pakatli aduga mama nangsu sidagidi nachagi apamada yetkano mama ama oirabadi machagi apamada tung ingadabani asigi matungda ichana pama nupida nang wa amata nganglakpa yaroi moi baba ai nganglaroi ichagi apamba tawrasanu nongalamdaidu punsibadu mitsinglai mangaktu sudeknaraga tumbagi ngaksamaridu nabaduda longna tumlambadu masadu chipna tumgi khaladuna mamaidu leithorakpada khuyada Laijana makada famlaga tumlaga leirambaduda khangprek khangi Laijadi ningaidana tumli punsibasu tapna hogalaktuna Laijana tumlibadu munna yengi aduga khonjaldu tablapna kaurai Laija Laija su gyan men tadana khumlai gyan tarabo mitsingose Laijadu handakti khumlakidre punsibasu Laijabu tapna pamkhatli aduga phamung thampham adomda laktuna phamungduda tapna thammi aduga faijuptu chingkhatlaga supjingbi Laijagi kijaba mataududa punsibasu manaktagi lapna chatpa ngamdre masu phamungduda kakhatli aduga tapna tumthai makuttuna makoktuda ngaklaga masadu Laijaromdon silaga Laijagi mamaiduda munni yenglaga wakhalda sukhali aibu phamung amasida tumurasirane asi khalleduna mamaidu fatlai thoklaga phamung amaduda muk yengi aduga Laijada muk yenglaga tummaroida chak manaida sida sum tumlage masu kibagi aigi nak tumiduni
Machinda tablap solaga makok to haifet non tharaga laizagi laibak tu da muktang nushina yam pamu na chuplaga. Matau mandana isau langbi thongna pabi amalaga kiganbi. Good morning. Saurabani haiduna phamang nadi kaukthora Nang lakna badaisu sarvana sari. Tumbasiko lamhelanu ko. Handakti jaja torokani di. Asi hairaga punsibasu tapna haugatli aduga makok tu kangthonduna ngatharaga mamitu tapna uithaki. Nong nganfun torokpadu punsibagi phone du call ama lai. Ngarang firol hongdoklamdai da phone du bedbox mathakta thanamba oibana phone ring makhol du da punsibadu khangprek khangi. Afing afaigum na makutuna lamlaga phone du satpai khalaga mamitu uirum. Hello. Asom da hairakli bawadu tabada punsibadu mamitu khangpang pangthorai.